jotono khabai khukbai lamsogui pai sini pandano जों jenglaiana jotono hamari manai tongbai nang nang pai toklayo ke jengnani sikang ang suriwana bugra kaidono hambai rogo nang जोंनो naikini khlai tabak sukjora kaham kwrung khlai tongo mani bai kaidono hambai tebutini जों haini hai jora manpikya nini kok thai rokno kisisa naiwi srunglaibani o jora no nin thani yaparo nang nini pholabai kobol phaidi जों manismi paithak jora जोंनो phurung phaidi nin thani haini hai yapari bugra sisungbai surisana amen ke जों phaidi khologlaiana RUM chapter 9 verse 14 nijime 18 jora ang podenai hake जों tamo sanai kaidor borok hamya haida thop sapanaya bo musino hai hinai saka ang maya chana muchungma borokno ang maya chanai ang khairokna muchungma borokno ang khairoknai hake tabo kaidor chongmani abo borok naimani eba samang khlaimani bai ingya kaidor maya chama bai simise ingo elembago farono hai hinai saka nini bisingtui ani phan phunukna hinai pia sungsar gnangui ani mungno sawi manruna hinai se ang nono bugras namo hake abo baino kaidor bo maya chana muchungma borokno maya chawo pia bo kok khnaya khlai na muchungma borokno kok khnaya khlaio o elemba pore mane bisingtui kaidor jono kotal ke hamari khlaiten okay जों सोलोंलायखा थांनाय नि सोलोंनांगौ RUM chapter 9 verse 1 निसिमी इनके अन्य उम्मीदों तंगैना Roman chapter 9 इनके नमोनी इज़राइल लोगनी को इनके chapter 11 बो इज़राइल लोगनी को इनके chapter 9 निसिमी chapter 11 जरा इज़राइल लोगनी को इज़राइल लाइट हंसक निको ताबक माने चलै दंमोनी को ते भविष्यत तमा नाय उ रोमान सुजाब प्र चलै दंमोनी को ते फ्यूचर तमा नाय बनो ते कक साजा और इज़राइल लोगनी फ्यूचर तमा बनो प्रेजेंट कंडीशन ते बनो पास औन ते के काइतोर से बरक नु जोंगो हानि बागै जों जेसेबां ओंथों जों काइदनो कमप्लेन खायोनि कक्रै कम बरं कमप्लेन खायो हायबानो जों कमप्लेन खायथाय क्रै तमनले बसे जोंनो स्नामो बजे मुसुक्तै स्नामनाय बजे मुसुक्तै स्नामनो जे मुसुक्तै खायबानो जों मैदमानो निरक बाइबल वो अमहाय माने रोंथमा मैदर दं समया उरुंथमा अमहाय के उरुंथमा वसावो खरकसा bagano samang tangnai nok phangsa samang tangnai borok nai tugui boni bagano ke phayo jora thik jora wono bo mani kya ke borok no to boka ke nirok ani bagano samang tangnai de ke samang tangnai ke asuk nanai ke borok samang nai tuk tong mani ke ini da mane asuk ronai ini go sewi no phaile ke teisa bo haini hai di porkat priyo thangai nai tuk pika ke borok no sungka nirok na asuk rang ronai na mana je neroni among tuino asuk hisab khaino nerona ronai nge phaidi ani no borok ko sewi phaikya ga omo haike no tei baksa no ke salha tu tui mane samung tangani kusuk rikya salha tu tui ke ba apro borok nugui asok jak borok nugui nero hayo tongma se periani bagano samung tang phale di ulo hisab khayang ronai okay borok go sewi phaikya getabo u lung thomao sung tumanu jepro nok phangsa borokni samungni rang roni nei bro borok rogaksa pulis kang phaini borok wasok mani जों गोबां कुकमानाय हायफान बर' उलक गोबां कुकमालिया उलक फायनि बिबाक्सानो उ सालहातदि फायनि बिबाक्सानो रोजाखा गोबरा प्रके माने कमप्लेन खालायनो जेंखा जोंले फय आइखेनो फाय माने बर' सालहातदि फाय गोबर
si mau ni kok semua teman ni baks borok bai jeng bai baksa ni borok komplain klai apro no phanghai ni chao tak khana di taku ni rok no asuk ronai ni no ni rok gosip ni pai nengka borok no busuk ro ya wa ani icha ke omohai jung ukok no muito na thai kaitor ni khariok ma teboni hamjak ma boni boje musuk manano boroi mana khariok ma gajeng boni khariok ma baina jeng muthang jago ge khariok ma jeng tawgroni baksa sumsok mang sara dunia sara bosok khayei thaidu iko kaidoni khariok mano bujika manka manai mana ani bagai kaidoni khariok mano jeng complain khlainani kokri bo je bo sajak mani jeng gobang mo hailogo Presbyterian rok omahai ke sawo omahai verse rok nawi borok maisa jeng agena kaidoni saijak mane asaya sanane ya saijak omahai ke sa piaba muitonarti kaitor borok no individually sak chorai koi sanono saya koi sanono chongwi naya mangke kaitor omahai ke chongo je bono poito khlainai bo mothani borok nai motha kaitoni busa Kristoni busak ni tumangnai members nai ukoksi Ephesians chapter 1 verse 4 tumaisa aro padina libana Ephesians chapter 1 verse 4 ang poribana kaitoni buskango chung ketharke majra krei nang tuike o sungcha snam yas sinino kaitor chungno Kristo tui bini borok nang nei chongkha kaitor chungno hamjak mabai oro chungnugo kaitor ano chongya chungno si chong mane individually no ya sak chorai no ya dol no mane je borok kaitor Kristo no poito khlainai bo motha nai ogno si kaitor agen Kristo agen simino chong ke kaitoni omuno tamsa omuno wansoksa je bono poito khlainai borok phiok jaknai muthang jaknai kaitor of course kaitor siwo sibabo bono poito khlainai poito khlaiya haibara nung no poito khlainai nung poito khlaiya kaitor omai ke songya siwo bo haisi haibara boke poito khlainai boke poito khlaiya omai ke bo khlai chongya je poito khlainai bo muthang jaknai te borok mothani borok nai piaba kaitor ke bono omo nai omo bo muthang jaknai bo muthang jakya nei bo chongya of course जों बाइबल नुगो बाक्सा के बेले स्पेशल ताव पॉल रोंदी जेरामिया होंदी borok के साइजाक साइ माने ओमो खाइजाक स्पेशल बाइबल साव borok स्पेशल वेसल याबा जतनि क्षेत्रे ओबो एप्लाई इंगिया के कमन के जे पोइतो खलाइनाय borok काइतनि borok नाय जे इजराइलनि बाइबलनि मते जों जे नुकमानि इजराइलो आसायनाय borok फानो borok जतनो काइतनि माने फला o kaitoni borok ya judayo asainai pun jotono kaitoni mokolo judaiya uko hani bagai जों Luke chapter 15 aro जों tumanu aro tumanai besala koknaya prodigal son botma bufani jaga sompoti boni je mathai no nawi bo thanglangkha ge je tongthok chathok tongwi rang paikha uloke bo hani hai bufano tumai saka nini muni ke pana narok sti
angni besang ngani chukliya nebo kipili bekha poriborton ngai bopai apro bupa tamaisa ani besala kethai tongmani haini hai thangsa phikya ike omo haino जों जिसु ख्रिस्टनो पयद खलायके जों गोथै दंमोन जों काइटन मकल गोथां उनफिकिया जों गोथै दंमोन काइटन मकल जतन बनो पयद खलाया साकजरा बनो माया साकजरा सुंसक नाकार जाया साकजरा आसाय कथा उंया साकजरा हानि बगे मुइतो नरदि जों फिजिकल रिलेशनशिप काइटन मकल इम्पोर्टेंट या माने तबक ani jaiti gusti bupayong buta bahno buma bupa abo omongka physical relationship o sangsara obo important ya kabang mo borok kaituni mokolo kabang mo borok omono important dojak tor kukjak haibana jeng Christian ro obono torjamoni kokri nge baksa borok tumanai sini jati omhai jati omhai ke motha khlaile tawondi Jamatia ke Jamatia devorma ke devorma riang ke riang omo haya motha kaitoni motha obo loku kuthungya community gathering ya motha angka Kristoni besakse Kristoni besak je phanangi mana Judai phanangi mana Greek phanangi mana Jamatia phanangi mana Lusai phanangi mana American ni borok phanangi mana wanzi phanangi mana je phanangi mana je kebu ke asai kata bono kaitoni besak Gero manen phona omo haijat pu omo nungsakri jodo jeng kaitoni besak manen tabo ang wani besak no question pharmaya omo yaksi kotoi pu omo yaksi ma pu omo mokol pu omo khuju pu pharmaya jotono ani ge omo haina jeng jotono Jisu Kristoni verse 15 no haini hai thangla bisnai chapter 9 verse 15 bo musino hai hinai saka ang maya chana musungma borokno ang maya chanai ang khairokna musungma borokno ang khairoknai oro kaito tomaisa ang je musungma no ang khairokna musungke bono khairoknai jepro mosi bo tomanai dos 10 commandment tablet nauni thango apro bo tomanai 40 days bo aro tongikya hathayo ge bono bo kipili ang prongke tomangka borok aron no saka mosik te kipilia jengno mutai tagai jeng khulumani mutai tagai rosdi ke aron tomai saka ke ni rang jalo lo pai wedi ang tarnai ke mutai tagai mutai mane no tomnai musu besha tagai bal mutai tagai borok ara beskango rezal musawi khului tongthoklai bagrong balai dong aikya apro tumang mosi boni ud 10 tablet dos aga 10 commandment no kiklai roka abono kiklai roma bai borok apro 3000 borok thikya mane judai ro 3000 borok thikya piaba jeng bono wasok nai ke tamanu aro musanai ro 3000 ni sei kebang habero 3000 thiyo tumani bagi tumani tu tei kebang tei ro ke buthar jagya abono wasok nai ke is it fair o samani deklai jeng omo rokno mane wasok khangke jeng buji maya haibana kaito boni thani bo perfect borok bo jephano soi kira khlai ga oro ukok no sao kaito bo je borok je borok kongni nei ke tongnai bono no kaito song bono no kaito no mana song humani kokya je kongni nai borok no kaito no mana kaito ni thani phai mana kaito joto ni bagino khuloksa bo joto ni bagino dor khulogi roka haibana je kongni nei ke borok no kaito no mana hani bagi lok mung
34 verse 18 도 마셔. 고인의 제 뭐가 고인의 게 동 버르니 사모 가이도 동 대버럭노 못한 거. 가이도 어머 할 버럭노 세 못한 거. verse 19 가이도 저 가이도 저거 저리 자고 마야고 자오 19 to 21 하게 너럭니 베레 거럭사스 아노 하이 흔의 사오는 어머 하이 흔게 가이도 바하이게 버럭니 자야 노롬 슬라 가이도는 무슨 만원 사보 이히 흔히만 따오게 따고 가이도는 원아 베나 사나이 능 사보 하니만의 번호 닥나이노 능 따모 응의 아노 어머 하이게 딱 흔의 사위만이야 꼭 흔게 어머 하이 딱 나이샤 비니 무슨 뜨이노 하니만의 딱의 만원 하게 하니만의 멍의 딱의 만원 멍사케 난국마 사먹니바의 때 멍사케 하이마 tao sừng cả hai này tác ra khai người ta bốc trong đi gọi là tác này gọi là hai này tác ra và tác này nó sừng đi mà mình đã nói bài cái tác khá mà cái bác sĩ cái gọi là bác sĩ cái thế là bác sĩ cái tao này một số ở ra rồi này bác sĩ cái khí giặc này bác sĩ cái mai tông giặc này hay là anh cái nâng mai tao quan is naka bọn cái khí tông quan is naka ông cái bậc sau đi mà 사이미야 니죠. 그제 프로 이스라엘 kokna yang kaitone hamari kubundo haroni thani thang. Tabok age bangsaka jeng udaharon nugo Jacob by Esau. Bebak hamari bufane hamari Esau mauni dong. Haibana bo hamari no tui wo wansogya mauni bu zaitogya mana damro yata. Hani bagai o hamari Jacob manka. Nika omai ne kamang mo bro kaito ne hamari no tui wansugya torza gya nai tubu naya nika bo maoni kompana maya omono Israel. Nika sing bisingo bo Israel lo haka omon tongo ango chipro saka je koba tabong nang Kristani poribar asai kya. Nika nang kaito no siniwani suzuk ne kabang ma tongo. Tabang ne tani Bible tongo. Nin nang kok nawi mana. Haibana baksa mathangzagi me atamani male bo important roya get tabok roya di baksa Muslim Orthodox Bible rong khangke buzak nai seprak jak nai bohai tomoro wa asai haibana borni bukhanai tukma bai borni omotoma bai kaito bohai boror no kawang mo hai borok tong wa buang bupa Bible no noksa sikariya abohai ro borok mathangzak no je kaito bo jotono soman kenan bo jotono bukhanon siu hani bagai kaito ni thani mane omokom ko omaya bo siu hani bagai jotono bagai soman kenan bo suzuk ro baksa Kristen nukungo baksa Muslim nukungo tomane kaito omahai situation juda kebut omon nai kaito jotono baksakenan suzuk ro ito geseng Roman chapter 1 chung ageren sereng pekya alo tamaisa je borok ni Bible keripana borok ni bisingo borok ni bibeko obo suijak tongo hani bagai borok ang kaito no siniya nei borok sawi meya borok excuse claim meya ni jengno borok ni bisingo tongoni borok no o bisingo tongnai bono borok no accuse claim ni nung suzuk roja khable haibana nung sinwani rangliya kaito joto ni bagino lama perfectly kenan senamja hani bagi je prosung kutuke wansok khake kaito no tui kaito ni authority no tui jeng kutuke wansok khake jeng siu kaito bo righteous teo bo joto ni bagino baksa kene wasoksa
verse 22 kaidoni klaima bo omo haino bo jole jakmani abono bo phunuknai o bini phan bo sawi manruna nayo abo baino bo jole jagui sokomorna naimani borok no bo belai kha logo oro jeng nugo bo belai kene kha logo tomane mole o borok mutangjak de angke bo morogo morki sisoksne hani bagai bo kha logo o borok mutangde mano teksa sujug roke bo phaide mano omha tamo poni gentile ro kubun dofa Israel no kare borok besek borok sumsoko kalaija haibano boron bagai kaitor besek khalok actually bo khalok yang ke jeng mutangjak miya bon khalok ma bai o khalobi naising ma bai jeng to mutangjak ma tawo naising ni dongko tekisa de phaino tekisa de khaki philno omha bo bon khalok yang ke ko tabok jeng complain krai kan ke omo hai bo jeng supur no jengno omo khlai pe mana hai bon khalok idong o tak ni mol khairok mani mol man bagi khairok mani mol hi hoja tuan male khaidor khairok ma bai jengno o jora roi dong o khaidor khairok ma bai jengno thangja dei mano verse 23 by 24 bo bini belai sungsa sano bo phunuk na nayo abo bai abo bo maya chamani sungrokno kabang ma kherka bini sungsa sano mandrna bagai bo tiar khlaimani sungrokno abo kabang ma kherka tamni hanba jeng engka bo bai ringjaknai borok judai rokni bising ni simiya buini borok rokni bising ni bo joro tamasa Israel ro kubun dofani borok rokno kaitoni kok pirani abo borok one shot mani phataro tamane male jeng sai mano borok age judai rok tumai waso kaiton ka chini simisi kubun dofaroni bagi aga pitor han ukok samani rok mito tongnai samungo kaitor pitor no imang mik thangke punuka omono domanai borongni thani mal mata chamanai ja chamaya jat clean unclean nido aga pitor no roi jadi ni sapro pitor tomaisa pi ang omo haino chamaya aga kaitor tomaisa amono kusung gothar tahdi roi jadi aga kaitor toma omo samaningka kaitor ni Jews rokni judai rokni mokolo kubun dofa mane gentile Jews no kare judai no kare je kubun dofa bebak no kusung haibano tabo kaitor sa kusung gothar tahdi je buskan kalaimana no roi jadi tamane toma hamani ko je buskan kalaimana no kok pirti obo judai obo gentile tahdi tumanle kaitor ni plan kubun dofa rok no boni kok khanawi no thangjak ronan verse 25 and 26 omo ungkha Hosea bijabo bohai henei samani ani borok yarokno ang ani borok rok henei henai ang hamjak ya dofano ani khajani henai hake norok ani borok ya henei sajak mani arono borok kaitor gothangni busa hamjaknai ordomaisa ani borok ya no ani borok henai sebab boni borok ya gentile rok kubun dofaro judai no kari te bebak borok dofano kaitoni borok ya pia borok tomaisa bonobo ani borok henai ani borok senamnai sebab bisingte Yesus Kristus ni bisingte Yesus Kristus no poito klaigan bebak no ju Yesus ni besar Samung chapter 10 vô thang này nó rồi cái bước sama ni Peter ni ko Samung chapter 10
kolok porisnai ge mo khayon sebai sawani nangya porikana hai bujinai na unoni simi tei ni salo borok thangte jopa gana sopaike apro dibor katutui o pidor suri sanna bagai sakani nuka o thangka bo okhui jagui jana naikha yang maimui munjak apro bo kaidor bai imang phunuk jakha bo nokha phiyokjak nukha hake bo tamo bo ongkhorui phaima nukha abori kotor kangsa babai bwrui romui hawo tiklai rohormaha aro wak tok jibuk sindrai tei toksa toktui rok podre porno tongo bini thani ok hai hinui sajaka o pitor pachadi butharui chadi hake pitor hai hinui saka ihi ang unglak subrai omotui chamaya manui hamyarokno ang chatrung ya ko bono hai hinui bono hai no hai hinui saka kaitor chawi mano hinmano nung chamaya ta handi omo hai waitam ungka hake abo nokha saka tisawi langjak pika omai ke kaitor bono saka abono bo chamaya ang hai no chatrung ya kaitor chadi homono chamaya hinta sadi actually mo samani kokya oro jentra dogno bo kothma kam pirri homoni kokse okay padi chapter 10 chapter 9 verse 27 jisai yabo Israel lokni kokno hai hinei sao Israel lok tujlang rupongni bisingsa hasingsa bangma sik bangphano borokni bere borok kisi sase mothangjak tamni hinke kaido daktino waisa bai no sungsani borok rokno yagul sunai omo jisaya sekang no hai hinei salangma hai keplaisa subrai jengno khorok tham borok kelangka kelangya umate jeng sodom hai ungkamun jeng gumra hai ungtongkamun oro kemasa oro borok kebangma tujlangni hasing hai piaba kisa borokno kaidon kani kipilnai omo ajayani aroni okok tehwijak panise kotoma kaham sengsar ganangei pirjakmani yagulo o hayung no kaito sokmori ronai o sengsar sokmor jagya sani no kaito ni kok beba no nangbai nai geseng by the way o sengsarang ka kiting o hayung ka kiting iko omo hai bagino kotoma kaham je jagani chimisengo hai oron kipil pepine kitingba gurite aron kipil pepine nge kotoma kaham boron chimisa Jerusalem ni chimi samong chapter 2 ni mote Jerusalem ni chimi kotoma kaham sengo kotoma kaham Jerusalem ni okare Romano sokhoikya Rome ni chimi Britain no sokha American sokha aga guriwoi Europe country guriwoi tabo Asia o habai pikya okay Asia ni thangte Jerusalem no kotoma kaham paine jung Bible obon nugu samung chapter 1 verse 8 naikha ke artma aroni mote Pileskan Jerusalem Judea Samaria omaike sengsar ganangai pirjak nai kaitor Israel kisisa borok kisisa mana bon kongna yang wi Israel no borok kabangma satokha haipun kisisa naragui tono ge u kisisa borok no kaitor hai o Israel no sujug ropine ba chance ropine phiaba soitan ni
plan hingke Israel bebak no sokmai khibibani hani bagai borok 1945 son jora borok besuk kosto tekto of course kai Jesu Kristo no reject khlaimani bo haibana soitan advantage no again Hitler no use khlaikya ge side lokko second world war borok Hitler judai rok no butar get u kisisa Israel tongduk mani bono kaitor tone 7 year tribulation no kaitor borok no phiok nai ge ogono sung ogoro o hayung sokomo wani kok by connected borok tuman lesung umundugu Israel ro borok tabo Kristo no yasak ya piaba kaitor borok no sujud pranai get amo wongke tumanai great tribulation wongke 1,44,000 borok butharjaknai soitanni number nawa soya angri borok no thang borokni pholam no thangjaknai piaba te koyekjon aro physically mane borokni sak man bo kaitor borok no phioknai abo tumanai olive mount sakagui aro borok no hwijagui tongonai omaike borok no phioknai borok rok eke boni yagulo tumangnai o prithibi o hayung sokomori khibijaknai haini hai tabo us Jesu Kristo teisa phainai mane rapture jebono poito khlaini rong borok boti saitlangnai boni yagulo tumangnai great revelation chengnai great revelation ka 7 বছর কষ্ট দেখতো কপরো বইকে ইগো 7 বছর কষ্ট দেখতো 3.5 বছর 3.5 বছরকে বাইবেল খাকজা 3.5 বছরকে শয়তান নজতন খুলুম নাই তোমার মলে বন ও অ্যান্টিক্রাইস্ট বন খ্রিস্ট হনে ওয়ানসকে খুলুম বাইনে পিয়াবা ব ইসরায়েল রকনো মইরা থারনি রয়াংনাই ব বাথাটনাই আপ্রকন বরক সিনে অমক খ্রিস্টইয়া ge apro borok Israel lokno borok control khlaibai nai soitan ge tumanai 666 mark jokno ronai ge tei tumanai Israel lokno butharani nai teibu joto mano abona Israel no teibu apro Israel lokno kaitor haini hai sujug ronai bono Israel lokno phiok nai ge Mount Olive bo khakjakei kuthuk ngui aro borokno hwijak hui tongbani ge boni pore ge o hayung no sokmor khibinai ge bible jungnugo bo katal ke o hayung no tisanai jisu kaidor o hayung no katal ke tisanai songsanai ngan jung saimano o hayung sokmor khibijanai phiaba kabang ma borok tabo borok wanso bayu o hayung tongnai omai ken tongnai hani bagai borok teibu o hayung no tongmani bagai kahake teibu better place namoni bagai wanso gle tumani le os hayung no morbum bum tongnai ni wanso pia bible sao omo sokmor joknai salsa sokmor kibi jaknai Isaiah 28 Isaiah 28 verse 22 Isaiah 28 verse 22 Jadi nalibana angno huske samano nungta munuidi ngia ke nungtebo sesitra na tongo bebago hano sokomor hnui senkra krokne subrayung kaitor chongmano angkhanaka kaitor os hano sokomor senkra bisintui bo okogno khanaka nei Isaiah sa piaba Israel
borok kaitor borok no safe jaga otlangai 7-year tribulation paya sakjoratui hui dong o sungsar kosto tek tong tong pro kaitor borok no hui dong ge u 7-year tribulation ni jora tebang nai angte pun saka antichrist bo srapsane bagai khaksang ma to nai peace ge apro Israel rock borok Jerusalem temple mondir no borok tangpinai and paithago onke soitan jodono no mane pilas kang hap ni paithago bono khulung roni jur khlainai ano ma khulung bainai hini antichrist bo khulung roni ni jodono bono khulung nai je omo haikena soitan uloke borok no mane kosto roi omo khai o sangsaro kosto tek toro nai bo bugu thamnai oro jeng Zakaria diari Zakaria ukok no salangmani to ang paringa lewen Zakaria chapter 13 verse 8 and 9 8 by 9 subrayung sawo ha gnangai Khakthamni khaknei borok rok thibainai tei Khakthamni khaksake yakari klanjaknai ang o Khakthamno horo rukphaino sokmani haike soknai tei rangchakno khlaima haike khlainai borok ani mungoi surinai tei ang borokni surima khnanai ang sawano borok ani borok tei borokke sawano subrayung se chini kaido 1/3 I will bring the 1/3 through the fire mane borok kosto ni bisingtui tek ni bisingtui borok par ngai borok par ngani belai kin kosto gang teplun saka kaito borok ni bagai Mount Olive hathai no khakni khainai ke 1/3 tin bagir ek bag judai rok borok aro habui borok no kaitor phiok nai aro kaitor borok no tobo nai ke phiok nai borok asai katal unjakia borok ni phola chukna suknai ukok ya haibona borok no kaitor aroni atek to kos ni jorani phiok nai soitan borok no buthau nai haibona kaitor borok no phiok nai kaitor borok no protect khlainai Zakaria 14 4/5 bo a salo Jerusalem ni salkabai wo tongma thaistai hathai o bini yakung bai basa nai tei thaistai hathai saka wo kaisa tei salthang bai wo kaisa ke kagui thangnai hake kcharo harung kwar kaisa nai hathai ni khaksa ke salchi bai bwkhak tei khaksa ke saldra bai bwkhak norjagui thangnai subrayungni hachuk kakjak harungtui nungma kharnai a ha judani habukra ujani ulo bangla kotorma phaipuruma kharlaima hai norbo ma kharnai hake subrayung ani kaito bini suwari gthar rokno logi tubui phainai oroborok u hakol tonai pislung ungui aro hak wagui ha khakni ungui aro phijanai haibona borok bo kharui ma thangnai haino borok omo haikena kaito borok tobonai haye kharui kosto ni bisingtui borok aro thangui borok phiok jaknai je omo hai kwangma jeng nugo Bible Ezekiel bo tongo kaito borok no haine khai sujug rok bini phiaba gentile rok ni ke tei sujug kori gentile mane na judai no karui sungsaro je tribe tongo je borok tongo borok jotono gentile gete
joto Israel rok borok ni hawo kibili fainai borok puila sekang 7-year tribulation puila 3.5 bosor apronu sungsani bebak jagani no borok ni hawo kibili fainai tabo Israel rok mokol ni tui nukya borok Jisu Kristo no tabo yasakya borok Bible bo smai kasano kaisa si bisasa Bible smai katal borok Bible huya kaitor borok ni mokol khulok huiganai apro borok sinai borok nationwide tabo borok kipili tongo haipano joto kipili apro ke khorok sasa bat kari ke borok kipili tang verse 30 hai kipili tang bisna Romans chapter 9 verse 30 okay जों tamu sanai kaitor bai kaham nei romjak na naya bini borok rok borok poito khlaima bisingtui bobai kaham nei romjak kha what shall we say then tabo kaitor bai gentile rok ba जों judai no kare baike kaitor bai kaham nei romjak poito khlaima bai se जों kaitor bai kaham nei romjak Sini जों मोथांजाक माने abo poito bai se sini samung bai hai bagi जों Bible agebo naikya Roman chapter 4 ro जों tmanu sini samung bai khlaima nengke samung ni dam mamasi hani bagi Bible sawo जों मोथांजाक माने mo gifts जों manmani जों khlai manmani ba yapai rojak mani se जों yapai ngakeba gift kaitoni yapai जों no rokha abono mothangjak mani bono yasak khangke kaito rokono nung yasak yaka boringi ani bagai Roman chapter 3 verse 24 tumaisa जों phiokjak mani Jisu Kristoni bisingtui kaitoni khariok mabai sini samung baya verse 31 33 jura yang kaitor bai kaham hunei romjak na bagai kerong naituknai a Israel lokle abotui kerong manliya tamo ngui borok khlaimani abo poitono tuiya samungno tuise borok a yakung thutai runai holong thai o usta khupai baikya omo elam bago hai hunei samahai naidi ang siono holong thai dulsa berawo abo borok rokno yakung thutai runai abo borok no khiklai bainai haipano abono poito khlainai borok bo lasigla joro जों tumanuk Jisu Kristo nga holong baksangke holong no thuthaioi tumanai klainai baksangke holong no borongni langma nai judai ro borong mothangjakna bagui sabat rakhogo kerong rakhokno nayo phiaba borok saimiya lama omai kena borok lama sia tu tuino kaitono suriwani khulwani nayo phiaba kebui bagir khulungnai sisia sabat rakhogui hani bai khulungna nayo kerong rakhogui khulungna nayo judai ro borok munisho je khlai nangmani bono jora tui saktharei no kaitono khushi khlaimani bagi saktharei no khlai leikya phiaba borok kaitoni mokolo kaham ngui maliya tomani male borok poito bai khlaimani naiya sakni phan bai sakni musung tui sakni chajak tui khlaiya naikya hani bagi borok poito bai khlailia hani bagi kaito bai kaham nei romjagui manliya
Getamangka Jisu Kristo boroni bagai yakung rozo kurunai pat holong ungka. Jepro Jisu Kristo tumaisa bohai ini sawo sak palnai ro tei khazna thunai ro borok sindrong se sikang chukna hau soknai nei sapro borok kobor hengka borok no borok le busuk tola khen nu bosi sin se sikang borok si chukna hathang sinai tuma homa ko Jisu nai sirana chengka hai bagai borok ni bagai Jisu Kristong ke yakung rozo kunai holong ungka. Tabok bo haino je Jisu no yacha ya borok holong utang nang yakung kuke bahai omhai ning phiaba je poito khlainai borok ke Jisu ungka tabok nang wati apro hasengo nok tangka ke luklai langjaknai hai phiaba Jisu ni thani nok tangka ke krak holong utang mahai. Mathai 16 verse 18. Mathai 16 verse 18. Hake Peter ang nono o kok sawo ang o holong ni sakawo ani motha tisawana buthar mairok ni phan suda obono mesenui mangla oro nin u Peter oro sawo Peter ang hake Peter ang nono o kok sawo ang o holong ni sakawo ani motha tisawana ang o holong ni sakawo holong baksa kawang borok umno sawo Peter je kemanai holong ni Peter holong ya Catholic Roman Catholic ro hani bagai Peter no pop ga pop se joton se kotor ku Peter te Peter no Peter tong ko Peter kotor ku Peter pop ni ya phai klang ka boni phan hai ne pop se borong ni bagai beba pia baro Peter ni kok saya nini poito wo nini poito wo no pathor orono mothati sajak nai hisabanis teman le Greek ko kaini meaning to Peter kaisangka pathor u dung pima rogo orogo chikon ke holong mayere obo kaisa te kaisangke rock mane pathor koto ma ke omo khayei omo lori aja ge oro Peter ni bumung ke bo u holong chikon si pebbles English ke pebbles ni piaba kaitor samani ke rock obo ke ni poito je Jisu no poito klayaro borok Jisu ungka borok ni bagai yakung rozo kurowui borok no kostor nai omahai tomole kai to borno bustu nai smai kesawo bo seng omahai kabang ma diare kok salang mani seng nuko bo Jisu Kristo kabang ma borok ni bagai no yakung rozo kurunai ba yakung rozo kunai nai bo holong omahai holong nai doi are yakung rozo kui kalai nai je poito kalai rong ni bagai ke boka ha poito kalai yaron ni bagai ke kosto manai nai Isaiah chapter 8 verse 14 by 15 o ko so niro go point nai man cha ang English o poris nai 15 no last and many among them shall stumble they shall fall and be broken be snared and taken borok al kalai nai rozo kunai bai nai kalai bai nai Jisu Kristo bo holong chanai jak holong bo kibijak holong ai bono je bono khosanai bose noksuk konani holong kibijak holong ngai bagi tabuk je bono khosanai boro bogu krak nai
tabo je borok rok Jisu Kristo no kari je borok rok khulumani a khulumani Jisu Kristo kibil pro bebang no sokmoi kibi janai bo sebai kibi bainai tukra khai kibi bainai soitan phano hungdui jes phano hungdui bo sebai nai tabo sebabu o holong Jisu Kristo ka holong pia batabo Jisu Kristo ni yago lo sebabu holong ye kothma kaham mannai rok je asai kata engnai rok borok nang holong Bible sawo जों engka tumaisa asai kata engjak Christian rok engka living stone phari omo kaisa poriwi जों pailaisin 1 Peter chapter 2 verse subraini thani phaidi bo engka a holong thai kathang borok rok bai khibijak phano abo kaitor bai samung nangnai hinui chongjakha holong thai kathang haike phaidi hake kaitoni nokthak tangna bagui norok sak no tisa jakdi a noktharo norok ochai kathar wngui Jisu Kristo ni bisingtui kaitor hamjakma haino bini mungui ratharui barokbano English oke haini saw 5 verse 5 you also as living stone are being built up a spiritual house you also a living stone as living stone nirok butabo kathang tumanai holong Jisu Kristo no poito khlaima bai जों tabo gothar ochai ni bongso Jisu Kristo ni bisingtui hani bagai जों tabo tumanai जों buini bagai tumanai krak poito ngai nok krak tangjakhai khlai krak nok tangjak pathoro tangma hai जों buino khlai mana tumanai जों living stone kaidini kothmana kaham no piri ke sini o mane no mo hai sini bisingtui जों kabangma borok no Jisu no yakung rojo khunai jat holong ngyawi nok tangmanai jat poitoni nok tangmanai jat holong khlai roi mano buino जों boni kothma kaham no piri boni kok no sawi जों u lama buino khlai roi man okay asung no tini ni bagai kebari surine bugra kaito no hambai ro nang haini hai जों no nini kok thaino phurungkha tebo जों thia sak jora nini thani konyene ngei nini kok thai rok no जों buino sawi nini hano pharui tongmani kaito nang subat nang sono gyan buddhi rodi phan rodi nini kwangma paithangni salo nang no yakung rojo hui kalainai omhai holong nai ni jing nugo phiaba nang omhai holong bo ngai je nini thani romui tongnai ingke tei kalaiya kepleya krak ngai kaidoni thani sogui man kaido nang subadi jete kabangma borok rok nini nono phui kalai thangai nang bai ma thangjak manang kaido subadi nin thani bebo yapari bukra jisun bai surisan amen hambai jotona